Yes, comrades, mwazuka bwanje nase muli bwanje. No, comrades ine kwanga ndingothokoza kwambiri Malawi potichoseramo MCP mboma. Ngakhale tina ndi zipani zosiyana-siyana, koma common enemy anali MCP. MCP yaluza chisankho tonse ndi fosangalala. Napo khapo MCP imene achoka mboma tonse ndi fosangalala. DPP yawina, ena ndinosangalala. Pamene ena siwosangalala chifukwa pa zifukwa zosiyana-siyana. Timati democracy timawina chisankho because of numbers. So ita DPP imene awina chisankho awina kuti aliyense waavoterayi. Tinavota mosiyana-siyana. Koma ndi malamulo athu a democracy only amene wapeza manambala ambiri ndi imene zinalili 50+1 ndi amene amawina chisankho. Ndi DPP panopa ikusogola ndipo yasogola ndipo yawina chisankho. That is kwanzatu zayendera. Kwayamika tikuyamika ndithu chifukwa kuti awina. Koma kuyamika kwakukulu kukhala after 100 days ali mu office. Kodi apanga bwanja DPP poyendesa dziko lathuli. Chifukwa atenga dziko lathuli lili lodwala economically. Dziko lathuli ndi lodwala, chuma sichikuyenda bwino, zinthu zambiri sizili bwino. Anyamata ambiri ndi asikana omwe amaliza ku skulu za ku university ndi malova. Anthu ena amene ali pa ntchito zimene akugwira si ntchito zomwe anaphunzira. Olo ulimi umene anthu akukakamizidwa kupanga ulimi, inde mu ulimi muli phindu. Koma phindu la ulimi sikuti aliyense Malawi panopa akuyikapo thukuta lake, kapena akuyikapo ndalama zake, kapena mphamvu zace akupindula ndi mmene amaganizira. So we are a sick nation as we are talking. Dziko lathu likudwala kuyamba kumutu mpaka kuzala ndifo dwala economically. Poyendesa chuma dziko lathu tikulephera. That's why wina aliyense akulira. Apo ndi apo kulikonse kumpoto kumwera kuzambwe kuvuma. Pakati aliyense akulira chuma cha dziko sichikuyenda bwino. Chifukwa vuto lilipo ku Malawi kuno, we don't produce, we don't export. Siti kumapanga zinthu tilibe chinthu chomwe chikubweretsa ndalama. Siti kugulitsa katundu ku mayiko akunja. Ndalama ya forex yochoka kunja kunoko ikulephera kukhazikika. So chokuti timangopanga zinthu tikungodya. Siti kugulitsa katundu ambiri kunja, koma tikuchita import kwambiri katundu choka kunja kuti mwina dziko lathu lingakhale bwino. Tili ndi vuto la forex. So dziko likamatukuka ndiye kuti chuma chikamayenda bwino. Chuma chikamayenda bwino ndoti munthu woyendetsa chumayo, woyendetsa dziko limenelo ayena kukhawoziwa chochita. So DPP tinacho samboma mu 2020. Panopa yabwereranso. Kubwera kwa DPP yabwera ngati kuti tapanga compare pakati pa MCP ndi DPP 5 years. Ali mu office. DPP ili mu office kukhala ngati zinthu zina zinaliko zabwino. Pamene MCP ili mu office kukhala ngati yangoyipisiratu. So zipani ziwiri zikulu MCP ndi DPP. Panopa ndi zikulu. Chachikulu kwambiri ndi DPP, chachiwiri ndi MCP. Chachitatu ndiye UTM. Chomwe ndimachipangira campaign ineyo. So what I'm trying to say, the two big parties ayendesapo boma onse anayendesapo maboma. Taona amene ayendesera. So vote imene tapangayi ndiyokhuza zipani ziwiri. Pakati pa MCP ndi DPP. Amalawi amangoona zipani ziwiri basi. Tonsefe inde timaona zipani ziwiri. DPP ndi MCP. Ndiye kwina kwa DPP. Malawi tonsefe tikusangalala kuti DPP yawina. Kuluza kwa MCP. Amalawi tonse tikusangalala kuti MCP yaluza. So chitachitike ndi chani? Chitachitika papa chimene tayembekeze kwambiri Amalawi ndi 100 days ya DPP. Kodi ipanga zinthu zingati? Chifukwa MCP 100 days yawo atangolowa mboma. Palibe chimene anapanga cha nzeru. Kusankha cabinet analephera, kuyika anthu mu mabungwe, mu government institutions kuti ma parastatals senapange bwino a MCP. Kalebereka ntchito ku State House ndi madera ena ndi ena sizinaende ngati mene amala ambiri timayembekezera. Komanso MCP inachita kwambiri ndale zosankha mtundu. Zomwe aliyense panopa ku Malawi kuna kudana nazo ndale zosankha mtundu. Pang'ono ndithokoza Malawi pozindikira chifukwa kuti vote imene wapasidwa APM siti kapena wapasidwa vote ndi anthu akumwera okhayi.
the whole country yampasa vote Peter Mutharika. Ndiye panopa ngati DPP mmene alowa boma azipanga zinthu zosankha mtundu kumakondera kwawo kulomwe belt ku southern region, ndiye pamene popa DPP nawonso pena pake tidana nawo, because panopa ife sitifuna ndale zosankhana mtundu kapena kupanga promote mtundu ina wache wa munthu chikuti kuchokera usogoleri. Taonera pa Chakwera chapoteka kwambiri Chakwera ndi ndale zimene amapanga za sankho. Chifukwa mukamapanga sankho anthu akwanu sangakupanga advice bwinobwino, sangakuzuzule ukamala kwisa chifukwa ndi anthu akwanu. Achakwera chagwesa kwambiri pa nkhani iyi ya kuza kwawo kwa zisankho si china Malawi chifukwa cha mtundu, amayenda ndale za mtundu. Anthu amene amalangiza kayendetsedwe ka boma anali anthu akumtundu, sikuti kapena mtundu wa anthu onse kumakhala anthu anzeru. Ayi, mtundu ngati kumtundu wa munthu kuchoka musogoleri, sikuti kapena onse achewa amakhala anthu anzeru. Ayi, koma amakhala nzeru ndi Amalawi amene amamuyika munthu amene chapampando. Mitundu imene ndale za kumtundu zimavuta pokuti panopa tikuona kuti Peter Mutharika tasankha ndife Amalawi from Chitipa to Nsanje, sitinaone mtundu wa munthu, sikuti ndi alomwe okha amene avotera Mutharika. Ayi, mtundu yonse ya ku Malawi yavotera Mutharika, and this is a very good testimony to DPP. Peter Mutharika ngati amapanga practice ndale zosankha mtundu aonere mmene Amalawi apasira mavoti. Sitinasankhe mtundu kunzimba kunoko kwa Angoni atumbuka kwa Atonga kwa Ankhonde kwa Alambya kuchitipa apereka mavoti abwino kwambiri kwa Peter Mutharika. Siza mtundu achewa nzati pa Central Region apereka mavoti ambiri kwa Peter Mutharika. Ku Eastern Region kwa Achawa, kulomwe belt ku Blantyre uko ku Nsanje anthu apereka mavoti ambiri kwa Peter Mutharika. Koma kayendetsedwe ka boma kasasemphane ndi mmene anthu avotera. Ayi DPP panopa asatiphunzitse ndale zosankha mitundu. Komanso kuzipani zathuzi tikuziwa anthu amene agwesa MCP. For example, MCP kuti igwe mboma kuti Achakwera luze, tikuwaziwa anthu amene agwesa chipani cha MCP ndi amene timadana nawo Amalawi tonsefe. So anthu awi zina ena kumagala kuti Achakwera anthu amamuda kwambiri. Hayi, Chakwera was a good man, koma timu imene anapanga Chakwera, anthu amene anasankha Chakwera kugwira nawo ntchito sanamuthandize. Chimozimozi DPP mmene imachoka mboma tikwaziwa anthu amene amamulakisa Peter Mutharika kuti tiyambe kudana DPP makadeti. Anthu amene wawo ngati sagwiridwa bwino Peter Mutharika kwina kwawo sikuoneka kwa phindu. Ndiye chionetsa chokuti zipani zomwe za chipani chomwe cha winachi chione zimene zizi, chipani chomwe cha luzacho chione zimene zizi. Even kuchipani komwe nimapangira campaign ku UTM kuti tisapange bwino pa nkhani ya usogolo ziko lino. There's one thing, anthu soyena naliko ku UTM omwe amasokoneza msogoleri wa chipani kapena omwe amasokoneza kuchipani kuti chipani chilichonse chikalephera chimakhala ndi anthu ena, chimakhala ndi mafactors ena omwe amakhala anthu omwe amatani amasokoneza kuti chipani chimecha chiwine. Ndiye as I'm talking now, zipani zonse zena kupanga research amezamba kupanga zena kupanga assess kuti chachitika ndi chani kuti tiluze chisankho, chachitika ndi chani kuti anthu asatikonde. Fundo za chipani zimakhala zabwino kwa basi. For example, ndakhala ndikunena kuti chipani cha UTM chinali ndi fundo zabwino kwambiri zakayendetsedwe kachuma, koma si chinawine because anthu ena mchipani muja sanapange zinthu zabwino kuthandiza msogoleri kuti awine. Zimene zimachitika sanamizanepo yani. Chimozimozi MCP kuti isapange bwino, anthu ena ku MCP kuja sanapange zinthu zoyenerera kuti chipani chawo chiwine. So president amangouzidwa, president amathandizidwa. So comrades Malawians, I'm just happy MCP yachani yatuluka mu boma. Koma 20 kupemphera 100 days DPP yatisankhira anthu abwino ayendese ziko lathuli. Ngati akonda ziko la Malawi, the president can even choose a cabinet kutenga anthu omwe sakuchipani kwawo koma ndi kuthekera ali Malawi momuno kuti akuza kuthandiza boma lathuli. So chimene tikufuna pano pa ku DPP tikufuna zinthu zisinthe zipite chitsogolo. Ndale zatha panopa, ndale za mitundu zatha,
mavoti apereka Malawi sakumtundu ndiwa Malawi. So palibe choti kuebeza ku DPP alisankhire cabinet yabwino. Anthu aja anasokoneza nthawi ijayi. Anasokoneza Peter Mutharika that time. Kuti achoke mboma. Anthu amenezawa asayandikire kwa president ya. So DPP kuli anthu oyipa timaziwa. Chimodzimodzi kwa MCP anthu oyipa timaziwa ndipo agwa. Achoka mu mboma. Panopa tikuona ku DPP. Komanso DPP yembekeze kuti tizuzulabe. Ngati azipanga zolakwika Amalawi tizizuzulabe. Tizaunikira kuipa kwa DPP. Koma chendi upempherera. Choyamba DPP apange zinthu nzeru first 100 days. Asankhe cabinet yabwino. Asathamangise anthu ena amene ali maofisi amene akuwakayikira kuti mwina amadana nawo. Ayi. Iyi ni multi-party democracy. Suti boma lililonse lizibweresa anthu achanyuwani kuyendesa zikoli zimakhala zovuta. Tiyeni tione anthu amene ali mboma hata apeza anzatu ma civil servant Capitol Hill. Anthu osati Capitol Hill uja siti kapena na MCP. Ena namba ntchito nthawi ya Bakili Muluzi. Ena namba ntchito nthawi ya Kamuzu. So panopa pofuna zimene zikumaziona. Tiyeni tione bwinobwino. Tisathamangisa anthu m'maofisi umu chifukwa cha ndale hayi. Tiyeni tione mapepala kuti ntchito anayamba bwanji. Kodi ali ndi kuthekera. Do they have qualifications to run the job? So nthawi zina boma ngati sili kuyenda bwino. Suta makhani anthu ogwira ntchito boma lomidwa ntchito mboma mujayi. Anthu andale akhoza kupanga influence anthu ena kulembedwa ntchito. Koma ntchito zawo kodi agwira bwanji ntchito. Ngati agwira bwino ntchito, leave them. So amene amene ndi mapila za ziko lathu kuti lipite kusogolo. You can't build a nation kumangoti mukalowa mboma basi kuthamangisa wina aliyense muike anthu anu ayi sizabwino sitipita kusogolo. Tiyeni tione anthu amene DPP apeza akugwira ntchito mboma tiyeni tione. Koma cheni ngapange DPP asinthe system yakendesedwe kabomali kodi angayendese bwanji kuti ma civil servants azigwira ntchito mokwana moyenerera ndimene chipani chalowamo chikufunira. Style. Come up with a good style of management, of administration. So boma likakhala kuti ndi msogolo wa nzeru chilichonse chimakhala chabwino. Even ku parliament ma deliberations aku parliament amakhala bwino ngati msogolo wabwino. Ndipo panopa tizoona zimene ziza Malawi within 100 days ya DPP azipanga chani. Koma kamba upanga mablanda mawa nkucha tiyamba kwazuzula. Ife silibwera mbuyo so kumalawi kunoko tikufunabe ineyo makamaka tikufunabe msogolo wabwino kumalawi kuno. Woti aliyense Malawi azikhutira kupanda kusankhana mitundu. So comrades Malawians, this is what I can share with you. Panopa Malawi tiyeni tione tiapase mpata apita Mutharika. Cabinet yawo ikhala bwanji. Apanga bwanji set. Pankhani amavuto achuma. Anatiuza kale kuti kukhala zina ndi zina zimene makamba. Inde nkhani zina zimakhala za pa campaign. It's not everything that timamva pa campaign zimachitika. Koma Mutharika panopa atiuze through the cabinet. Asankha anthu otani kuti akhale mu cabinet yawo. Abwereza omwe aja kale. Chiko akale aja anatilakwisa. Ngati kuli kusintha kuli bwino. Komanso chimene katikoze kwambiri chokuti chipani cha DPP pambuyo pano maona ngati kuti sichinakonzekere kwenikweni. Koma ndikuganiza amene ndaonera papa amene chawina ndaphunzapo chinthu chimodzi. Chika paziko lapansi pano munthu wina aliyense amaganiza lero choyipa mawa kuzogaza bwino. Ndingothokoza ku DPP chinthu chimodzi komwe zipani zinaso mwina zitengerepo phunziro pakayendesedwe kandale. Ku DPP ali ku opposition kunali mpungwepungwe. People lost hope. So anthu ena nazoera kukhala mboma. Anthu ena ku DPP kuja sanapange bwino. And I'm happy kuti kusapanga bwino kumene mapanga ku DPP kuja ena nayesera ndichi kupanga zawo atochoka chipanja DPP. Ena nawa kwa MCP yagwa. Ena namba zipani zawo zalephera sizinawina. Chimene chansangalatsa ku DPP ineyo Amalawi anzanga ndi ichi. Anthu oyipa onse amene chipani cha DPP chinaona kuti anasokoneza kuti aluze chisankho 2020 anathamangisa mu chipani. That is very good. Azipani ena atengerepo phunziro. Anthu amene amasokoneza ku DPP Peter Mutharika anathamangisa. Lero malizati othamangisidwe kwa anthu aja Peter Mutharika lero ndi DPP awinaso chisankho. Azipani mutengerepo phunziro. Amene muli ndi zipani
azisogolera ta kuzipani kaya ku UTM kaya ku MCP kaya ku PP kaya ku zipani zonse. Ngati kuli anthu osokoneza chipani kwanuko mukatuka mboma kapena mkalepa chisankho athamangiseni ikalimona nthawi zero. Taonani zimene zachitika ku DPP. Ku DPP amene awinisa DPP ndi omwe ajatu amalimbana ndi azezawo athamangisa. The same people amene amathamangisa china Msonda, amene amathamangisa china Grizelia Jeffrey, anthu onse achina Uradi Musa anachosako onse. Ajana sala ajana thamangisa zinzawo aja lero awina chisankho. This is a big lesson. I don't know kuti mina zangochitika. Koma mukati muone, that's what we need in political parties. Muchipani simofuna kumanyengererana ayi. Ngati wina yake akufoka ngakhala ndi ndrama kapena ndi zeu zotani. Koma ngati chipani sikupita sogolo, achose nimona anthu amenewo. Lowesa nimbo anthu abwino azithamanga pa ground chipani chiwiri. Chokuluza kumakhala kowawa kwa basi. Munthu ukauza chisankho ndiye tiwaluzaso ndrama zambiri kwa basi. Chiko mapanga campaign. Zipani zonse zimathamanga. Suti kapena zimangothamanga opanda ndalama ayi. Ena makongola ndalama kupangira campaign. Ena mapasidwa ndalama kupangira campaign. Ngati waluza chisankho suti wanguluza chisankho chokhayi. Ndalamanso waluza. Komanso nthawi yako yoyitali wayiluzanso. So muzipani mchonde ngati muli anthu ena ofoka. If you want to make our democracy strong, a good example is DPP. Inathamangisa anthu onse oyipa. Aja othamangisa nzawo aja awina chisankho leroli. Aja anathawira kuzipani kwina kuja, zipani zanathawira kuja zaluza zisankho leroli. Tikhale pansi. Chilichonse malawi munomwe pa dziko lapansi chimafuna munthu uziphunzira. Kulephera chisankho ndi phunziro lalikulu kwambiri kwa zipani zathu ku Malawi kunoko. Kuwina chisankho inde umatha kuwina koma ndi ukhoza kuyambisa vuto lalikulu kwambiri muziko ngati sunawine kuchoonadi. Comrades Malawians, I wish everyone very well. Anzathu makadeti mwabweraso mboma chonde musatiopseze. Chonde tikafika maofesi manu mavuto athu muzitimva. Chonde musaononge makoti athu kumanamiza majaji majesty mukapanga zopusa. Anti-Corruption Bureau mangani anthu okuba. Kama baboma na Chakwera amangeni. Kana baboma na Bingwa Mtalika amangeni. Milandu makoti zienda musaone nkhope. Ziko laipa chifukwa kuti corruption ikulephera kutha ku Malawi kuno. Corruption ukangati pamene anthu akulemereramo kwambiri. Nyumba zambiri tikuona kuti ayi town ya Lilongwe ikongola mukati mufufuze nyumba zambiri meja zinamangidwa through Katangale. Aliyense ku Malawi kuno safuna Katangale. A DPP muziwe chimene chichi. Ngati ku DPP ko kuli anthu ena analema chifukwa cha Katangale nthawi ya mbuyoyo panopa asiye khaidwe manager. Koma ngati ndi milandu imene ipitirire ya corruption. So corruption siona chipani, siona boma limene lilipo. Koma limaona munthu khalidwe. Kuba ndi khalidwe la munthu. Silifuna kuti munthu wandale azipanga aziba. Ndikumangotera ngati ndi dolo ayi. Mangani aliyense kuba chuma cha boma. Zikomo kwambiri. Good morning.